Hello viewers, you are welcome back to my channel, Lady B Breaking News Channel. You are all welcome. Please hit the subscribe button and the notification bell so that you'll be the first to watch any of my video. You are all welcome. So another tori, my antenna don carry another tori come o. This one na about Churchill and Rosie. God don shower them with blessing o. They don get another, they don deliver a bouncing baby boy. Congratulations once again. God go bless that pikin o. Na matter of good news o. So this, before I start this tori, you know say this Churchill na former actress. Sorry o, this Churchill na actress. Na him marry before, na him be ex-wife, Tonto Dike. I know say all una know Tonto Dike now, that action woman. Na 2015 na him marry am. Tonto Dike come born one king for am, 2016. So you no believe say the two of them na only 6 months they stay together before marriage scatter. Marriage scatter. So Tonto Dike say, ah, matter wey dey ground be say why marriage scatter be say this infidelity, domestic violence, na im cause am o. E dey suspect this man say e dey friend this Rosie wey born baby boy for am. E say Rosie na im PA. So e talk say Rosie dey date im husband that time, but that time Rosie dey deny am say no. Even Rosie come talk am that time say na the matter make im husband leave am, im boyfriend leave am. Im boyfriend wey e dey friend that time. Na when this matter come out, when Tonto Dike say e dey friend im ex-husband, na im husband, im boyfriend that time drive am. So e still talk say the wedding ceremony, Tonto Dike say her wedding ceremony na she gangan na im do am. Even the hotel room sef, na im friend na im pay for hotel rooms. Una dey hear tori. Na so. So e say, e still talk say the man na yahoo boy. Sorry o, not yahoo boy, yahoo man. E say the ex-husband na yahoo man. E no want problem. E come talk say the man na 2 minutes, help me complete am. 2 minutes man, na so e call the man. So with all this up and down story, na im she say she no do again o. She kuku say marriage don tire am. She no marry again. She comot for husband house. Na so marriage scatter. Before they come give them divorce letter, they separate. Two of them separate. Tonto Dike carry im pikin. Na im this one waka, the ex-husband waka. Na im kuku for marry Rosie. E marry Rosie o. Rosie, when Rosie do im birthday sef, na so the husband, e congratulate am o. E congratulate the Rosie. E even go for Twitter sef, go write story, praise the woman. Say when e dey depressed, na the woman stand by am. When e almost thinking of committing suicide, say na this woman. So e thank the woman well well o. Why this woman? The woman no shut up o. E talk say im own marriage, this Rosie, e say im own marriage na the will of God. E say na the will of God. Say she no know anything concerning Tonto Dike and Churchill. Say im own marriage na im luck, na the will of God. Na so dem marry o, wey God come bless dem with baby boy. Una dey hear my gist? Tonto Dike give, Churchill give im first son king. E still give this one king. So na two king we kuku get for the family. So im na papa two kings. Im na papa two kings o. We congratulate them o. May God bless their marriage. May God bless their marriage o. Make wetin happen to Tonto Dike no happen to this one. We pray. We pray o, na im be our prayer. So the wife now, e deliver for Switzerland. Na Switzerland e deliver. When he come send message, him husband come send message to, come tweet. Una know wetin he tweet? The man like to tweet o. He say, "It's a moment of bliss and celebration to us as I announce the coming of King Churchill Jr." Una don hear? Na two, na the first son na King Churchill o. This one now na King Churchill. "From my formative years, I have always had the royal tag of king for my kids." Okay, una don hear now. To be greater than the father. "Ahead of the Mother's Day, I say a big congratulations to my lovely wife for this great testimony. This decision I made 2 years ago is not a mistake, but a divine ordination. My little king, welcome to the world." Na im papa dey talk o, e dey welcome the little king o. "A great addition to the family." He say, "You shall grow with the wisdom of God." Amen o, amen. "Divinely protected and flowing with the oil of grace." Amen o. Papa dey pray for him pikin. Amen. "My son, King Churchill, my earnest prayer is that you will be greater than your father and your peers in all attainments. Thanks to everyone for the prayers and support, for the prayer, support and love." We thank God o. We thank God for everything. Say the woman deliver safely, deliver baby boy. So na the tori I say make I tell una o. Na wetin happen when my antenna connect come. Na I say make I tell my people, make my people know. Thanks for watching o. Please subscribe to my YouTube channel and click to the notification bell, please, so that any film wey enter, any video wey enter, na you go first watch am. Thanks for watching o. Share, share, share. If you have any comment, comment down below. Comment. Thanks for watching. Bye. See ya. Bye bye.